Assalamualaikum ya ikiwani. Oi dangakanaya kapido mandiri kullu nafsin laikatul mauti. Tio nan banyawa kemanangguang sakijo mati tidaklah dapat kadiman yang lain. Oh lakini bakiro-kiro hari kiamat apabila tiba. Zaman merubah dari nan biasa, matahari tarabi dari matinya. Mangkola turun angin yang tangkas, kayu-kayuan saumpama kape di pusing angin tarabang kate. Waktu itu dajalalape kamandayo insan magage-gage. Oh ya Allah kalam nyawa lare indala dape kamay mamande. Binyo pijak maka Madinah sajona ninda Baitul Muqaddis puno sawatu Dajjal tadape dan kasitu ada sebabnya mangko begitu malaikat mambe beribu-ribu. Itu tandonyo kiamat berdiri ale mulai hilang guruna mati tobat nanida Diterima mulai eloklah tobat di zaman bakini dan jangan menyasari kemudian hari itu landanyo. Selamat pada
kambaju Muritu sabalun Disaku ya puaposi Inajo Lagi ananda olo ay mabdi Di pintu kehadirin Hadira kapinonton Asamo ini nayo mama urang sana Andiko leka alim ulama urang sani Igamo Kacarani alanyo pandai nan lagi cano Pagiro delay urang nanai lagi bida Asano Adalayakan Animpo Dalay tangku Diran siyang kaman cucu Amato Wala dari kami ba Aduh yode Assalamu alaikum Yode nanulo para tamu dari Allah Ya Allah la ilaha illa Allah ya mulai adai wa rasul wa Allah illallah
Ladalay tabang labas itumpu olay inggo la iyo mancaka olay tubuh iyo ko tinggal dalay apo iyo ko pasang sarugo di bawah telapak kaki ibu kunci alimu lewai saudaro karena laguntur ala de ibu disabut si bundo kandung asaki pinggangnya raso kadugo lay anak alalahi ayatin alasana lagi kaswana jo kasih saya sayang bundo kalau dibilang ada pandai talaka ada babilang musim indah karina sayang bundo lelende kalau ditimbang aduh pera aduh pitih ada babilang selamat di akhirat la sarugo ibu coba po la de kapado urang sange la badaso Allah balun karido la de sabalun arido ayah jobundo sakian dahulu kadibaco lai sakian nanda ulu dari kami nan badua kini baala karanca di pandang nan demato ode nayo elo nan lanyo buni yo dinandang ajo talingo nayo kini yo coy tulla ode layo malaka oleh
tigo bana bagiannya. Ode ado iola anak-anak nanti tersiunyil karena moyo. Oh samu-samu kadibari. Oh nengjo lagu orang Minang. Pasan yo dalam hati pasaju di dalam yo kiro-kiro. Dangan bana oleh sekarang lanyonanku. Oh nanjura gurila kanan tamakan odenan sadia memang gak mahibo. Sanang yo lagi dalam hati. Dalam dado. Balinang mato balinang. Marina isa tataham mamang parantian mandekan duang dan tagamang dirantau orang. Bayang-bayang tapi yang sana dan tindakan tangiang-nyanyian malam mendendangkan. Berikan hati lare dan jo mimpi hati mande dan lukoi mande dan lukoi. Idonan di hati kain dak saragi mengkonyota buang diri ondela sansai. Ampun mande dan pintokan. Tagamang joka lembang mendekan wal oi. Mandekan duoi. Iwasa galu sakete. Ode lai mari kita tuku ala kati tambah nyojo. Tuku ala najo tambah barang dia kaperai sajo. Ola jualaku orang minai yo katuku atambahnya. Ola jualaku anak agak kota ala naga lenyala jadinya. Odela ini diramanya. Ola yang layak kapang malaya inggo diranting si kayu jati. Ala inggo diranting si kayu jati. Nenen dalam konyo jani hatinya suci. Siapa meninggalkan sembahyang zuhur. Allah datang beransur, marahnya Tuhan datang beransur. Dapat siksa di dalam kubur. Dendela daging dan tulang terasa hancur. Siapa meninggalkan sembahyang sarana karena enggan ataupun ingkar. Allah tengah di kubur rasa
menangis mayat menjadi semakin lama semakin sakit, semakin lama semakin sakit. Siapa meninggalkan sembahyang ihsan karena digoda setan dan hawa, Goda setan dan hawa. segala rezeki yang diterima akan ditanya lalu disiksa, akan ditanya lalu disiksa. Meninggalkan sembahyang subuh karena enggan mengikut suruh, enggan mengikut suruh. menangis mayat mengeluh-ngeluh daging dan tulang hancur dan luluh, daging dan tulang. Hancur dan luluh. Siapa meninggal